Pamiarsa, rauh mangkin Bali sampun kajantenang aman karauhin olih wisatawan, utamanipun domestik, nanging antuk setata nganutin prokes COVID-19 saha pawarah pemerintah sane mamargi. Kaaptiang pemerintah sida mungkah pariwisata Bali, mangda perekonomian Bali digelis matangi. Kunjungan kerja miwah simakrama ke kantor PWI Bali, Ketua PWI Kota Tebing Tinggi, Sumatera Utara, Abdullah Sani Hasibuan maosang, program silaturahmi sampun daweg riin karencanayang. Yadiastun ring masan pandemi, Wali Kota sampun nadosang malarapan nglaksanayang protokol kesehatan anutin pawarah pemerintah. Kunjungan ring galahe mangkin pinaka kunjungan kaping kalih, tur sane sadurungnyane sampun kamargiang ring warsa 2011 sane lintang. Kahanan sektor pariwisata sane dahat kaandelang olih Pulau Bali kaon sangkaning pandemi COVID-19. Nanging ritepengan mangkin pemerintah miwah samian angga kantun mautsaha sajeroning ngwangun malih sektor pariwisata. Yadiastun ring tengahing pandemi, kunjungan sane mangkin pinaka cihna miwah kaanggen antuk mromosiang Bali pinaka destinasi wisata sane sampun aman karauhin. Kaaptiang pemerintah sida digelis mungkah pariwisata Bali antuk tegep nglaksanayang protokol kesehatan sane disiplin. Sejauh ini, akibat pandemi COVID ini, pariwisata di Bali memang betul-betul mati suri. Namun, saat ini kami memang datang dari Kota Tebing Tinggi untuk membuktikan bahwa Bali saat ini sudah aman untuk dikunjungi. Mari kita berkunjung, mari kita mendatangi Bali kembali, tetapi dengan mematuhi protokol kesehatan. Simakrama PWI Kota Tebing Tinggi katrima olih Ketua PWI Bali IGMB Dwikora Putra kasarengin pangremba Gedung Granada PWI Bali Lumintang Denpasar. Taler rauh Dewan Penasehat PWI Asman Marasehat Harap miwah Kabid Kominfo Kota Tebing Tinggi Iswan. Artaya Bali TV.